Buena gente, estamos en algún lugar del Bermejo. Me vine con 2 suscriptores que están por ir a sacar mojarra para carnada. Y bueno, vamos a ver qué onda acá. No trae nada de agua el Bermejo. Tendremos que meternos. A ver, vamos a ver cómo está el lugar. Tendremos que meternos acá y tirar de ahí del pocito ese, el canalcito es todo. Si están ahí lo sacamos, pero tiene que ser con mojarra, así que los changos van a buscar mojarra ahora. Ahí van a sacar mojarra los changos para carnada. ¿Y eso es todo? Ya tenemos carnada por todo el día, boludo. A la mierda. Listo. Pues pesca tranquilo todo el día. Ahí van a hacer otra redeada de mojarra. Están saliendo de esta. Y con eso ya tenemos carnada para todo el día. No hay agua. Apenas te cubre las zapatillas. A ver qué sale el último tiro. Y listo. ¿Está con esto suficiente? Andamos ya que no. Sí, está con esto estamos. Mira el carón que está pasando ahí, boludo. Por aquí de orilla. Mira los canales que van ahí. Vamos a rayar si quieres. Para. No, para que están ahí todos. Te quieres tirar el que saco. Ni para culiar. No, sí, no van, no. Está bien, se dejó para más tarde, ¿no? Sí, si quieres vamos a pescar, boludo. Vamos a pescar. Vamos a probar. A ver qué. Sí, boludo, que demasiado. Para frita te llevas tu sobra. No, si te sobra, bueno. El chiquitito. Sí, vamos a soltar eso. Chiquitita. Mira, ahí todavía anda el carón. ¿Más va? Vamos, sí, le boludo ya mucho. Miren cómo pasan ahí el chapo. Allá adelante, mira cómo. Allá va, mira. Ahí viene uno que ya acaba. Mira, allá va el carro. Mira. Allá va, mira. Ahí metete un poquito y lo bajo. A ver, me metí a ver. Mira la cantidad de mojarra que hay, boludo. Mojarra grande acá. Vamos, no vamos, acá no, vamos. Mira acá, ahí sí te está, mira metido. No van. Estos se han conseguido nada, andan echando puta, ¿no? Bueno, ahora nos vamos a montar las cañas allá.
tira todo el día, demasiado, vamos a sacar un ratito. Yo iba a traer la caña mojarrera. Iba a estar boludeando, Pues nada, para rato ya. Claro. Ya Bien. que quede ahí. Así Voy a encarnar con la mojarra. Hacemos todo rediando. Entonces así. Con esto vamos a tirar. Ahí está. Vamos a probar. Una agachada. ¿Te enganchado? Me pegó una agachada. Sí, no, se visto grande, quedó bueno. Ahí viene la vaquita acompañada. Y aquí esta estaba picando recién. Hay pico nuevo. Ah, ya, salí. Ah, ya, dejalo, joder, sí, ya, salí. Va a ir de eso ya. ¿Dónde el palo? Sí, ahí está. Está clavado, pero para mí es boga, che. ¿Cómo hace para mí boga, che? Para mí es boga, pero... Ahí el día. Me suelta un poco. Me suelta un poco. Mira, mira, tira. Es boga. Mira cómo tira. Mira, mira. Boga. Pero como es de un palo. Ya, salí. Para acá, tirarlo un poquito. No voy a poner nada. Acá. No voy a tirar. Soltado. Bien, lo voy a forrar el anzuelo con la mojarra a ver si ahí se prende, pero para mí es que acá hay boga nomás. Esa de recién se me metió en los palos, lo perdí. Tuve que cortar el anzuelo todo, pero era linda boga. Vamos a ver si la puedo pillar ahí, se me ha ido recién. Recién nomás se me fue ahí, se me metió en los palos. Vamos a ver si ahora la puedo pillar esta. No se haga la pícara. Ya está picando ya. Boga esto. Me está picando, pero no sé qué es. Me parece más boga que bagre. Bueno, vamos a comer algo. Y vamos a seguir pescando. Todo el río pasa contra de la barranca Yatamaxi. Y el otro suscriptor, Roberto, se fue el río abajo. Él conoce mejor estos lugares. Pero bueno, ya tuve pique de esa boga que se me metió en los palos. Y la perdí, ese es el tema acá. La cantidad de palos. Vamos a ver si se nos da más tarde. Un saludo para Lucas y Mateo Dávila. Allá está su papá.
Está haciendo papa, pero bueno, ya va a salir algo. Y también un saludo para Volemos de Pesca Tucumán, el Loco Tuba, Cuchi Cristian, el Chivo Emilio, Jorge Enrique Guerrero, alias Pamperito de Monterrico, Jujuy, Rafael Jaramillo, Cristian Fabián, del Club Villa Cristina. Gracias por ver siempre los videos. Doradillo me parece por el salto que pegó. ¡Mierda! Ahí está, Ah, no, ¿qué? Dentudo. Dentudo, boludo. Pensé que era doradillo, semejante salto pegó. ¿Qué salto, boludo? Ah, pegó lindo, ¿no? Sí, pensé que era doradillo porque viste salta allá en la esquina. Doradillo, bro. Ah, bueno. Por lo menos me saco algo y ya la boga que se me escapó. Bueno, ya se me fue una boga. Saqué el dentudo, pensé que era doradillo, lo que lo vi salta ahí contra el yuyo. A ver si sale algo más. Sí, está muy buena la red. Sí. A ver si sale algún dorado ahora. Un doradillo, un bagre grande, algo. Me ha hecho recagar el amigo que ha venido con nosotros. Te he hecho cagar, mira. Me ha hecho recagar, boludo. Mira. Saca un montón. Bueno, ahorita tenemos que sacar nosotros. Vamos a ver los caballitos. Nos vamos nomás porque el agua calienta un montón. Al lado de poca agua se calienta mucho. No está viendo pique ni movimiento. Así que bueno, por lo menos el suscriptor Roberto tuvo suerte.